I kapli 11.1 í dæmum 1-14 á að finna hröðunar hraðavígur eða þessum stundum við kallað bara stefnurhraði eða einfaldlega hraði síðan erum við að finna stærð stefnurhraðans sem þá oftast kallað ferð nú eða þá hreinlega hraði ef við notum stefnurhraða fyrir hraðavígurinn og svo erum við að finna hröðunarvígurinn eða bara hröðun og ef við vildum finna lengd þess vígurs þá köllum við hann bara stærð hröðunarinnar ef við finnst að finna stefnurhraða hraða og hröðun agnar á tíma t það sem að stöðuvígurinnar gefin með einhvern formúlu þetta stikajafn hennar jafnframt og við erum að lýsa ferli agnarinnar og hér höfum við stöðvörinn og hann þá einn eftir x-ásnum t eftir y-ásnum og 0 eftir z-ásnum skrifum þetta svona kannski betra að sjá þetta með því að segjum það bara lausn að r af t stytting á því að skrifa hér hnitaföllin x af t y af t og z af t og við látum nú bara oft að stæja að skrifa x og það þá undir skilja það fall af t, x, y og z svona en nú sjáum við hvað þetta þetta sem sagt 1 t og 0 maður gerir þetta nú ekki alltaf, maður bara veit af þessu þá sjáum við að til dæmis við tíma 0 það náttúrulega x 1 og z 0 og epsilonið getur verið hvaða rauntala sem vera skal þannig að ef við rissum upp einhverju mynd af þessu x ásinn hér y ásinn þar og z ásinn lóðrétt upp þá höfum við hér punktin 1,0 og þegar t eitthvað rauntala þá fáum við línu sem liggur hér samsíða í ásnum það bara t sem x x-in og y-in eru föst þannig að við fáum hér línu sem að liggur samsíða í ásnum og liggur í gegnum punktin 1,0,0 síðan lýsum við stefnurhraðanum og hann afleiða stikajöfnunar eða stöðuvígursins þannig að það beint af augum vaff eða vaff af t þá ja d x d t deildum myndaföllin d í d t og d z d t og fáum þá 0 1 og 0 og þetta þýðir að þetta þýðir þá að ögnin ferðast á jöfnum hraða hér samsíða í ásnum það sem við lesum úr þessu enda ferðin eða stærð stefnu hraðans sem mér finnst nú alltaf að lesta kalla bara hraða það þá bara raungilt fall það svettu sem kannar reglu Pýþagórasar 0 í annaveldi 1 í annaveldi og svo 0 í annaveldi eða hnitaföllin öll í annaveldi og þetta náttúrulega 1 eins og við sáum bara hér
því þetta er innan hiti sem hreyfist. Og hröðunin sem að þetta falla á t, og hröðunin er jú falla á t, og þá deildum við nýta fallin aftur, fáum d yfir x, d í öðru yfir i, d t öðru, og svo d öðru seta t öðru, og hér fáum við að það er engin hröðun í kerfinu, enda hér ferðast með jöfnuhraða og ekki var beðum meira. Og í næsta dæmi númer 3, þá höfum við aðeins núnara fall, veitum að þann og það var, þá höfum við að stöðuvígurinn r af t sem er jú hnitaföllin x af t í af t og z af t, að þetta er gefið, þetta er x t í öðru, nei, 0, og epsilon t í öðru, og setan er t. Og hvernig getum við lýst þessu? Við sjáum að seta er t, og seta í öðru er þá t í öðru, það er einmitt upsilon. Þannig að við getum lýst þessu plani, þessum ferli, ætlaði að segja, með þessar jöfnu, upsilon rétt og seta í öðru. Þetta er þá fleygbogi. Við sjáum hvort þetta getur teiknað einhvern veginn. Hérna er i, hér er x og hér er seta, og þetta er þá upsilon rétt og seta í öðru. Þannig að þetta er svona fleygbogi sem að liggur í seta í planinu. Og hefur náttúrulega x eða 0. Stefnu hraðin þá deildum við hér hnitaföllin, fáum þá 0, 2, t og 1, og stærð stefnu hraðans er bara hraði eða ferð. Það er raungilt fall af t, og það er 0 í öðru, skrifum það ekki núna, og svo 2t í öðru plus 1 í öðru, og róta af því. Og við erum hérna með rót, og hérna erum við með 4t, við erum með 4t í öðru plus 1. Og ef við skrifum þetta nú á þessu formi hér, þetta er tveir sem er tölugildið að t, við tökum þess t í útfyrir, t yfir og rút, þá stendur hér, þetta er 1 plus 1 á móti 4 t yfir. Sjáum við að þetta svona stefnir á þetta fall 2t þegar tíðin eru sæmilega stór. Þannig að þetta stefnir á að verða svona línulegt hér um síðir. Hraðin vex alltaf, en eykst og eykst. Nú hröðunarvegurinn
Hann er þá ekkert annað heldur en þessi hér. Eða afleiða hans, dvft t. Og við deildum þá 0 og fáum 0, svo fáum við 2 hér og svo þriðja hlutið z verður 0 og við fáum þá fasta hröðun eða hér er jöfn hröðun í stefnu í ás. Á dæmi 5 þá höfum við slíka jöfnuna skrifa þetta x í og z hlutfall af t, þetta var t í öðru mínus t í öðru og svo 1 og við skulum reyna átta okkur á því hvaða jöfnum við fáum út úr þessu. Við höfum að x-ið er t í öðru, það er þá færum mínusin hérna yfir, það er þá mínus upsilon og greinilega er x-ið af því að t í öðru getur aldrei verið neikvætt, x-ið þá stærra eða jafnt 0. Þessa jöfnu má náttúrulega umrita á þetta form hér, x plus upsilon er jafnt á 0 og síðan höfum við að setan er 1 og ef við erum nú að risa upp einhverja mynd af þessu x-ásinn y-ásinn og setu ásinn setan er 1, þetta er þá já, við kannski reynum að byrja einhvern veginn að skrifa þetta hér. Við skulum búa hérna til ás fyrir negatíf í og ef x er til dæmis 1 þá er upsilonið að vera mínus 1 og ef x er 0 þá er upsilonið að vera 0, þannig sjáum að þetta er línan sem liggur svona, x-in get hérna negatífi x-ásinn hvernig er svona en x-in get ekki verið neikvæð því að x er jú t í öðru. Svo lesa að við höfum hér hálflínu í x í planinu en seta er 1 fyrir öll x og y. Þannig að við þurfum að hliðra henni hingað upp í 1. Hérna skulum við seta jafnt á 1. Þannig að hún kemur ykkur neginn. Úps, svona. Þetta er þá línan. Stefni hérna út í það vandalegt. Og hvað höfum við svo? Svo segjum við náttúrulega frá þessu bara í orðum. Já, skrifum þau niður. Stefnuhröðunin er afleiða stöðuvegusins. Þetta er þá 2t mínus 2t og 0. Stærð stefnu hraðans hraði eða ferð er raungilt fall af einni breytu og það er þá lengd stefnu hraðans. Við fáum þá 4 t í öðru og svo upsilonin í öðru veldi, það er aftur 4 t í öðru, setjum þetta hafa ekkert framlag og þetta verða 8 t í öðru rót og rótin af 8 er já, þetta er 2 í þriðja þannig að þetta eru 2 reyndar af 2 og svo tölugildið af t
tí eru rótarjú öðru nafni tölugildi á tí þannig það og svo röðunarvegurinn þá fáum við þá deildum við hér myndaföllin fáum tvist mínus 2 og 0 og svo skrifa þetta svona 1, mínus 1 og 0 og hröðunin þá föst getum svo sem séð að stærð hröðunarinnar tveir sinni rótin af tveimur Þetta var dæmi 5, næst sjö. Það var númer 9. Og þar höfum við stöðuvigur R af T X í Z. Þetta höllin eru 3 kós t og svo það 4 kós t og setan 5 sínus af t Nú, hvað þetta gerum við þetta? Þetta þetta hringur sem að þetta hringferill sem að liggur svona skáhallur í eða skáhallt í seta já, sem sagt bara ekki í seta planinu því að ofanvarpið á til dæmis x seta plani vera ellipsa og ofanvarpið á í seta plani verður ellipsa sýnum þetta fullring, þetta hringur þetta hringferill og hvernig svona lýsum við mista kosti kúlu með því að athugum að x í öðru plus upsilon í öðru plus z í öðru þrýr í öðru kós í öðru t plus fjór í öðru sinum kós í öðru t plus fimm í öðru sinum sín í öðru t og þetta þá 9 plus 16 25, þetta 25 kosinus í öðru t og hér hefur 25 sinus í öðru t þannig þetta 25 þetta hér bara kúlu hvel með miðju 0,0,0 og radíus 5 almenn jafna fyrir kúlu hvel þetta þá skurnin jú að forminu Já, x mínus x 0 bara almenn jafna fyrir kúlukvel almenn jafna fyrir kúlukvel þetta jú þrjár vítir x mínus x 0 í öðru plus öfsilur mínus öfsilur 0 í öðru plus seta mínus seta 0 í öðru jafnt og radius og þetta kallar ró fyrir kúlur svona einhvern veginn miðjan nú hér þetta punkturinn x0 í 0 seta 0 og þetta einhvern veginn svona og radíusinn hérna úti er talan ró og þetta hérna punkturinn x0 í 0 seta 0 ef það er þá að skilja þetta þeir löstu þá bara
hérna er x ás og y ás og z ás. En við höfum jú meira. Hérna höfum við líka að x þrjú cos t og upsilon fjögur cos t. Ef við einangrunum cos t þá getum við skrifað cos t rétt og x deilt með þremur. Þannig við höfum hér fjórir þriðju x. Upsilon fjórir þriðju x. Nú okkar mynd þá nú bara út úr hér okkar mynd þá þannig ferillinn skurðlínan sem fæst þegar planið þetta flötur upsilon jafnt og fjórir þriðju x ég er að seta hvað sem fem sin t. Fyrirlinn skurðlínan sem fæst þegar planið upsilon jafnt og fjórir þriðju x sker kúluhvelið. Ró öðru. Æ, ég skrif þetta bara allt. X í öðru pluss upsilon í öðru pluss seta öðru jafnt og 5 í öðru og þetta verður þessar stringur sem liggur einhvern veginn skáhalt, ég nefnir ekki að tekna þetta en þarna eigum við að finna hröðun hraða, stefnuhraða og hröðun gerum það stefnuhraði vaf af t þess að bæti í núna 3 cos t deildum það og fá mínus 3 sin t upsilon var 4 cos t afleiðin að því mínus 4 sin t að seta hindi var 5 sin t og við fáum þá 5 cos t og við setjum þetta allt í annað veldi þá ættum við að fá út fimm eftir sem áður hraðin eða ferðin vaf af t sem lengd stefnu hraðans vegusins þá já, þrýr í öðru sín t, það verða níu sín í öðru t svo setjum við upsilonhnittin í annað veldi fáum 16 sin í öðru t og svo loks setjanhnittin í annað veldi það verða 25 cos í öðru t drögum rót og þetta verða 25 sin í öðru t plus 25 cos í öðru t drögum rót 25 og 25 og rótin að því jú 5 og innan rótastendur sín í öðru t plus cos í öðru t sem jú 1 og rótin að við innum reitt þannig þetta jú 5 þannig það ögnin þarna ferðast of, í öfnum hraða eftir hringferli þannig en svo vitum það og reilisveði og það er það detta hér út að þó að hraðin sé jafn þá hröðunin ekki
núl vegna þess að hér alltaf verið að breyta stefnu og við reiknum út hröðunarvegurinn fáum að a af t er já, þá fáum við mínus 3 cos t mínus 4 cos t og mínus 5 sin t við fáum mínus 3 cos t mínus 4 cos t og mínus 5 sin t og nú ætti að byrtast niðurstaða sem að kannski við þekkjum kannski úr eðlisfræði að hvar er nú stöðuvegurinn já 3 cos t, 4 cos t, 5 sin t við getum skrifað þetta sem mínus stöðuvegurinn en fyrir já, það ekki að tekna en þetta þá einkennandi fyrir agnir sem að ferðast eftir hring hringferli að stöðuvegur R og svo höfum við stefnuhraðan hér að hröðunin hún er aftur inn að miðju hringsins á sérhverju augnabliki t og þekkjum það kannski sem miðsöflakraft og það fer eftir hornhraðanum omega og omega hversu stór hröðunin er hana, segir þetta gott